batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? ARSAr commander zudún báiyain asó, sáti báiyain asó, zudún ARSAre support goródde Rohingyar maa boin asó, mor torfóttu uggwá salam. Zudún Bangladecor refugee campot Rohingyar maa boin añárar ARSAr lai tanodde beci cúkuriya. Tuáñrallai fañs ottó nuwás forí dua goijjúm. Ó añárar ki matá dóri felaiyé dé, añárar matá dóri felaiyé dé. Pelan gorí dóri felaiyé dé, buijjó né? Tuáñra ferecan no goijjó. Iín pelan gorí dóri felaiyé, buijjó né? Pelan gorí dóijje. Iín tuáñra sinta no goijjó. Añárar ARSAr báiyainde kiyólla giyé, kiyólla no za, iín ARSAr báiyaindottún fusól iín giya dibo. Horé? Bangladecor zobinot. Toi Bangladecor zobinot kiyólla aiccós, iín fusól lon né? Aiccé dé, aññí uggwá military, aññí uggwá boro. Arkanor zobinot Rohingyar, Arkanor boro. Toi tuáñra óiye dé Bangladecor general military ye mataiyé aiccé, meeting or mataibo hoi. Toi yíañttún meeting ot giyé, meeting ottún tar besar uore dóri felaiyé. Te zeén ók, íte uggwá Arkanor general military, buijjó né? Íte uggwá military general. 20,000 maincóre training di faijjé hoilé uggwá íte military no né? Añárar Ataullah, Abu Ammar Jununi. Toi tuáñrar Bangladecor military ye mataiyé, meeting ot aibo, meeting ot aindor hoiyé, toré átiyar diyum, manúic diyum, indor hoiyé. Toi aiccé no fara. Toi tuáñra Bangladecot goillé dé, kiyólla goillé, kiyólla no gorí, zazi no gorí. Toi añárar Abu Ammar Jununire meeting ot mataibo hoi, manúic dibo hoi, toi Arkanore azad goribi né, endor hoi. Toi añár Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde, ondor hoilé. Toi, ói, aññí Arkanor azad goijjúm, aññí Rohingyar leader. Cúkuriya, alhamdulillah, zoddúr hoibar ze cúkuriya. Toi tuáñrar Bangladecor military ye, boro military ye, añára mataiyé aññí aiccí. Age aiccí né? No aiyí to. Age indara zuddó soillé dé, age aiccí né? No aiyí to. Toi yá ekká aiccí, yá ekkálla aiccí, yá ekkálla aiccí dé mani buzó, ki mani buzó? Tuáñrar military ye añáre Arkanor zobinottún mataiyé aññí aiccí. Toi añáre hoódde tui meeting ot fura foribó, toré udún manúic diyum, udún giya diyum, endor hoiyé. Toi endor plan gorí Rohingyar Salvation Army re endor gorí dóijjo dé. Tuáñra tuáñrar hóti goittó, tuáñrare giya goittó, tuáñrar kessú no gortó. Uore hán no sún tuáñrar plan gorí, toi endor mamala kiyólla goijjó dé? Keén óiye dé? Yían karon dóribo né? Aijja Rohingyar maa boine social media agaura hondor guzor hañder. E Ataullare dóri felaiyé dé, Abu Ammar Jununire. Toi uar hosúri tákito, uar giya tákito, tuáñrar military ye more mataiyé, mui aiccí, toi añáre military hoódde hondor hoilé, tui Arkanore azad goribi né? Toi añár ARSAr báinde ki zuab diyé, aññí Arkanore azad goijjúm, aññí Rohingyar leader. Endor hoiyó né? Toi uar hosúri nái, toi yían beci golti óiye, Bangladecor sorkare yían beci golti óiye. Toi Moócubare ekkebaré zoldi gorí ere dibolla mui acá gorómar. Sára duniyaiye re, sára duniyaiye ARSA-re support goré no né Allah diri. Íte uggúa military commander no né, Rohingyar military commander no né. Toi ó bái, óre felang gorí indar gorí dóijje de gom no lage yían. Gom no lage, gom no lage. Tuáñra adoró di faro, dóriyo faro, goríyo faro ni. Tuáñra yó musolman, óuwa yó musolman no né, Abu Ammar Jununi. Há? E musolman indar gorí, aijja añárar Borma sorkare genocide gorí gorí Bangladecót hodún Rohingyar maa boin aiccé. Rohingyar maa boin dó Bangladecót hodún zulum háiye tuáñra deikkó. Toi indar gorí tuñí Daktor Yunusore hoóidde, hondor hoilé tuñí e mucfore Rohingya Salvation Army Háfez Ataulláre káuri ere dibálla mui acá gorómor. Toi tuáñrar military ye mataiye ARSA-re, ARSA aiccé, giya no lage to. Óto de barabor aiccé to. Uar mataiye uá aiccé. Toi aái bade meeting ot zadde ere dóri félaiye. Ki ARSA-re plan gorí tuáñra giya goijjó no ni? Tuáñra Bangladecor sorkare iín goijjó no ni? Yían tuáñrar fek ai bóle. Arkanor zobinot aijja 8 bosór, 9 bosór ói zargói de. Arkanor zobinot ARSA Bangladecor zobinot tuáñra military loi doro óite aiccé né? No aiyé to. Toi aijja tuñí Daktor Yunuse Rohingyar kemot zai study goijjó, cúkuriya. Rohingyare ador diyó, cúkuriya. Toi sára duniyar Allah dile tuáñra support goré. Toi zudún Rohingya maa boin asé, beggún tuáñra support goré. Toi Rohingyare indar gorí, giya di, ador di, giya gorí. Aijja añárar koum leader ma, leader. Toi añárar demak uá tuáñra giya goijjó, ducmoni goijjó ni. Gom no to, tuáñra yó musolman, añára yó musolman, buijjó né? Musolman, musolman indar gorí plan gorí, indar gorí plan gorí dóri félaiye de gom no lage, buijjó né? Toi e mucfore ekkebare zoldi gorí ere di félo na. Rohingyar maa boin, sára duniyar Rohingya maa boine Abu Ammar Jununi hori giyói, hori giyói, hori giyói, guzori guzori hañder no né? Tuáñra etar ekkebare ere dibálla acá gorómor Rohingya. Zudún Bangladecor government asó, Bangladecor zudún public asó, beggúne abas tuló. Añárar uggúa leader, commander, añárar leader uore dóri félaiye plan di. Etara janar military ye mataiye Ataullah, Abu Ammar Jununire, Abu Ammar Jununi aiccé, aái baade e meeting ot za foribo hoi aiccé, meeting ot zadde ere dóri félaiye. Hoddúr plan goijjó só, zudún Bangladecor public asó, zudún Bangladecor government asó, tuáñra bisar yián sóiyi bisare gorí di foribo. 8 bosór ói zargói de ARSA Bangladecor zobinot aiccé né, tuáñrar military loi doro gelo no aiyé to. Yá ki aiccé, yá ki aiccé hoilé tuáñrar military more mataiye, mui aiccí. Kiyólla? Ezor mataile hámaka za foribo. Kiyólla matar, kiyólla no matar, yián saá za foribo hámaka. Giyé toi zai bade meeting ot za foribo hoi aiccé, zadde dóra foijjé. Ki mucfore hosúri asé? Ki tuáñrar Bangladecor government or hosúri? Yián tuáñra só, tuáñra yó musolman, more yó musolman, buijjó né? Tuáñra yó uggúa kolma foijjó de, añára yó uggúa kolma foijjó de, buijjó né? Toi tuáñra mucfore ekkebare zoldi gorí, Abu Ammar Jununire ekkebare zoldi gorí ere dibálla acá gorómor. Assalamu alaikum.